Karadeniz'in sarp ve engebeli dağlık bölgelerinde yaşam zordur. Evler dik yamaçlar üzerine kurulur. Ağaçlık ve dağlık arazi insanı insandan uzaklaştırsa da kıvrak zekalı Karadeniz insanı yakınlaşmanın, kaynaşmanın, haberleşmenin kolay bir yolunu bulur. Islık dili. Ordu'dan Giresun'a, Gümüşhane'den Trabzon'a kadar geniş bir coğrafyada konuşulan ıslık dili, bölge halkının iletişim ihtiyacını karşılar. Karadeniz'in kadim sesi ıslık dilinin, UNESCO acil koruma gerektiren somut olmayan kültürel miras listesine kaydettirilmesi, kültürel kimliğimizin bir parçası olan bu dilin yaşatılması için harcanan çabalar adına büyük bir adımdır. Tüm bu çabalar sonucunda Karadeniz'in sisli yaylalarında ıslık sesleri hiç kesilmeyecek.